Tasiilami kommunip ataani sulisunik aammaarluni soraarsitsoqaqqippoq. Tamatumuuna sulisut arfineq-marluusut suliffimminiit soraarsitaasussanngormata. Ernuma suliannginerpaaq taavaat aningaasat suli pitsaqarnersuut juulliartulersoq ernuma naqaaq aguligassanik kiivaattooqqaajaratta. Inuugujoq, soorunalimi aamma allanik nutaarsiassaateqassaagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqat atuarfiini atuartut suli amerlavallaartut ilinniaaqqiffinnut ingerlariaqqinneq ajorneri sulisitsisut aningaasaqarnermullu siunnersuisoqatigiit siulittaasuata isornartoqartippaat. 2002-mimi 25-niit 34-nut ukiullit affaasa missaat annerpaamik meeqqat atuarfiat kisiat atuarfigisimavaat. Ukiut 12 qaangiunnerini, tassa 2014-imi pissutsit suli taamaapput. Kisitsimmi allanngorsimanngilaq. Tamannalu sulisitsisut siulittaasuata ernumanartoqartippaa, isornartorsiuinerlu ilisarnartoqartoq imaakki oqarpoq. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annersaat. Meeqqat atuarfiannit pisoq sulisitsisut isumaqarput. Vi er kritiske over for, at Ilinnialeqqittartut ikippallaarujussuarneri isorivarput. Alt for få overhovedet kommer i gang. Taamalu isornartorsiuineq ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffianut IMAK-imut nutaajunngilaq. Ulluinnarni IMAK-imi tusartuarpagut aamma taakku isornartorsiutit. Ilisarnarluinnarpoq ulluinnarni aamma nammineq atuarfinni pisortaanikuulluni. Meeqqat atuarfianni angusat pitsaannginneri inuiaqatigiinnut akisoorujussuusoq sulisitsisut naliliipput. Det er jo en ulykke for os. Det er jo et Uagutsinnut annaasaqaataavoq. Fantastisk stort Ila inuppassuit assappassuit sulinngimmata inuiaqatigiinnullu pilersitseqataanngimmata annaasaqaataatigingaatsiarparput. Til værdiskabelse i samfundet. Meeqqat atuarfiini angusarineqartartut naammaginannginnerujussuinut atuarfeqarnermut inatsisip ajoquteqarneranik peqquteqartoq IMAK isumaqarpoq. Taanna allanngortinneqaraluarpat pitsaanernik periarfissaqalertoqarsinnaanera kattuffimmiit tikkuarneqarpoq. Soorlu atuartut pikkorissut aamma sanngiinnerusut avinneqarsinnaaneri ingerlallugit. Fagit assigiinngitsut misilitsissutaasartut pinngitsoornatik allanngortinneqarnissaat aamma tikkunikuuvoq. Atuarfeqarnermut inatsit 2017-imi allanngortinneqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup oqaatigaa. Allamilli pingaarnerutitaqarpoq. Taava uani erseqqissaatigerusuppara annertuumik aap inatsit taanna nutarterumaarparput. Kisianni inatsit taanna suli tikitsinngikkallarlugu suliassaqarpugut pingaarnerujorujunnik. Inatsit tamaat allanngortinnianngilarput tulluussaaniarpugut kisianni. Akiliisinnaajunnaartup True North Gems Greenlandip aappaluttumi rubini, tassa aligoqqit aappaluttut misiliutitut qallugaat silisat 3 kilo missaanniittut nunatsinniit anninneqarsimasut aatsitassanut naalakkersuisup paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaatinut akissuteqaammini ilisimatitsissutigaa. Rubinillu utertinneqarnissaat piumasarineqalerpoq. Una maaniippoq, qaarsuk piiagassaq. Rubinit nunatsinniit annissat Canadami Amerikamilu uninngasuutigineqartut silisallu saniatigut korundit suliarineqanngitsut 300 kilongajaat uninngasuutigineqartut TNGG-p, tassa True North Gems Greenlandip, atorsinnaanngikkai taamatullu tuniniaqqusaanngitsut Naalakkersuisoqarfimmiit Canadami True North Gems Greenlandimut, tassa TNGG-mut, piginnittuusimasumut ilisimatitsissutigineqarpoq. Ujaqqat eqqartuussiserisumut akiliisinnaajunnaarnermut isumaginnittumut parisassanngorlugit utertissagaat Naalakkersuisoqarfimmiit piumasarineqarpoq. Rubinit nunatsinniit annissuunneqarsimasut suli tunineqarsimanngitsut tununeqannginnerinilu aatsitassanut oqartussaasut akuersisussuteqaqqaartussaasut ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Rubinit annissuunneqarsimasut nalingi suli ilisimaneqanngitsut aatsitassanut naalakkersuisoqarfiup akissummini aamma akissutaani aamma atuarneqarsinnaavoq. Greenland Minerals and Energy Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut suleqatissarsivoq. Aatsitassarsiornissamut soqutiginnilluni piginneqatigiissutinik pissisoq tassaavoq ingerlatseqatigiiffik Xinghe Resources Shanghaimeersoq. Xinghe Resources Kuannersuarni pilersaarutimut suleqataaniarluni 12,5 procentinik piginneqataassuteqalerpoq. Greenland Minerals and Energymi siulersuisuni ilaasortap John Murrayp peqatissarsinertik Kuannersuarni pilersaarummik akuersinerujussuartut nalilerpaa. Xinghe suleqatigilerparput iliuusissatigut piginnaassatigullu uagutsinnut naleqquttunik misilittagaqarmat. Xinghe nunat assigiinngitsut akornanni pissartoqarpoq aalajaatsunik annertusaarusuttunillu. John Ma aatsitassalerineq pillugu nittartakkamut miningweekly.com-imut oqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Tasiilami kommunip ataani sulisut tassalu atuarfimmi atuartullu angerlarsimaffiata igaffiani sulisut katillugit arfineq-marluk soraarsinneqartussanngorput. Tasiilamili kommunip ataani sulisut soraarsinneqartut siulliunngillat. 2014-imi kommunip ataani sulisut katillugit qulit sulianik eqiterusitsineq peqqutigalugu soraarsinneqarput. Siorna tassa 2015-imi kommunimi isumaginnittoqarfimmi sulisut atorfillit Nuummut suliartorlutik nuukkumanngimmata aamma soraarsinneqarput. Maannalu Brugsenip sullissinermik tigusinissamut neqerooruteqarnerata kingorna atuarfiup igaffiani sulisut arfineq-marluusut suliffimminiit soraarsinneqartussanngorput. Qaterpunga uungaassaaq siullermiinngilarli. Kommuneqarfik Sermersuup ataani sulisut taama amerlatigisut Tasiilami soraarsinneqarnerat. Kajuminnanngilaq soraarsitaasussanngortoq taama oqarpoq. Soraarsitaasussanngorpoq. Kajuminnanngilaq eqqugaanaqaaq. Siulliunngilarli. Siornami martsimi ima pisoqarpoq. Ukiut 46 kommunip ataani sulisimalluni marsip aallartittoq tupaallaatigeqisaminik kalerrinneqarpoq. Talitta Mikaelsen Nuummut nuukkusunngikkuni suliffimminiit soraarsitaassasoq paasitinneqarpoq. Annilaartiga journalimi iluamilanga eertagama qiasimavunga. Tasiilami Alivarpimmi atuartut angerlarsimaffianni igaffimmi sulisut arfineq-marluusut una allagaq malillugu ullut qulit qaangiuppata soraarsinneqassapput. Tamannalu mailikkut KNR-ip pisimasaatigut ima oqaasertalerneqarsimavoq. Brugsenip Tasiilami atuarfimmi atuartut angerlarsimaffianni atuarfimmilu nerisassaqartinnissaannut isumaqatigiissuteqarpoq. Maanna sulisuusut tamarmik ataasinngorneq 3. oktober 2016 soraarsinneqassapput. Katrine ukiuni arfineq-marlunni ernæringsassistentitut ilinniarsimasutut sulereersimasoq maanna ernumalerpoq. Qilernagu eqqugaapput soorunami aningaasarsiassaagut akiligassat tamakku eqqugaapput ankaarmi taakku ernumassuliorput sulisuussutaat. Tasiilami Alivarpimmi nerisitsisarneq kommunip neqerooruteqartitsinerata kingorna Brugseni tigusisussanngorpoq. Nuummiit sulisut marluk tikisinneqassapput, sulisut soraarsinneqartut taarserlugit. Kingornalu aamma sulisunik marlunnik atorfinitsitsisoqassalluni. Suliffeqarfinnilu allani igaffiit sulisussarsiunngimmata Katrinamut suleqataanullu siunissaq nalorninarallarpoq. Ernumassuliannginnerpaartaavaat aningaasat suliffissaqarnersugut. Juulliartulersoq ernumanaqaaq akiligassanik kiivaattooqqaajaritta ernumassuliorput taakkua suleqatigiinngitsut ingammik. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup Inuit Ataqatigiit pineqartoq pillugu oqaaseqartinniarlugu maanga pulaarsarsimagaluarparput ima apererusullugu ilaatigut sulisooreersut avataaneersunik taarserlugit allannguinissaq pillugu periuseq ilumut pitsaasuunersoq. Borgmesterilli pulaarsarneqarnini itigartitsissutigaa. Ilanngulluguli ilanngutassialli ingerlanneqarnerani Ingerlanneqarnerata kingorna kommuneqarfimmiit nalunaarutigineqarpoq suliffimmiit soraarsitaasussanngortut ullumi nalunaarfigineqartut allamik suliffittaarnissaat kommunip sulissutigileraa. Nuup eqqaani Ameralip Kilaarsaarfiullu Kapisillillu eqqaaniittumi nunap ippassaani ikumaartitsisoqarsimanerata kingunerisimaguniagaanik ikuallalerpoq. Nuummi qatserisartut ikuallanneq pillugu upalungaarsimasut ippassaq alakkaaqatigaagut. Qatserisartut angallataat atorlugu ikuallaffiusoq Nuummiit kilometerinik 110 missaanik ungasitsigisoq ornillugu aallaanakaseqaagut. Tappikunga pigutta nalilissavarput ilumut qamisartariaqarnersoq imaluunniit nammineq qamissanersoq. Ikuallanneq ikumaartitsinermit aallartissimasoq ilimagineqarpoq. Ippassaamat unnukkut, tassa pingasunngornermi, sakkutuut helikopteriat atorlugu alakkarneqareerpoq. Ikuallanneq inunnut illuaqqanullu navianartorsiortitsisutut nalilerneqanngimmat pinasuartumik qamisaasoqanngilaq. Ullaaruni sianerfigiteqqittut Kapisilinninngaanniit sianerfigitikkami imaat. Kapisilinni pujuaat assut naamasimagaat. Kilometerit 90 ingerlareerlugulu. Qasiusakkami pujuusassaq. Qanilleriarutsigummi ersarissassaq. Ornitarput, tassa Kilaarsarfik, tikipparput. Tamanna pujoqanngikkaluarami ippassaq. Tuttunniaqarluarmat suli nunamut pinata. Kunne I lugte noget? Nuna paneqaaq ikuallaffiusorlu ungasilluni. Aamma una pujua erseriartorpoq. Tassa pikanikkami uuma imaattuani ungataatungaani. Hvordan ser det ud deroppe med der brand? Men det ser fint nok ud, indtil man når søen, så kan man se, der er meget, altså man kan se meget røg. Ja. Aavariat allat aamma naapippagut. Ippassarninngaanniit qanoq innerua massakkut. Massakkut sakkortunerup, ippassaq kananillit aatsaat naammagigatsigu. Ikuallaffiusoq ungasimmat. Takuss. Steen utertariaqalerpoq. Ukumi naammattuukkatta ippassarninngaanniit ingasanneruleqqaarput qunaarpat. Takanunga uteqqisa. Arrakkuussaaq. Takunngilarput kisianni. Takunngilarput ippassarni kisianni pujornerugami. Ukorsiit qanoq ililluta. Tassa marrakkuussaagut. Tinissimaqimmat qaamaneranilu utissagutta. Maagaliorpugut marrakkut. Qamisaasoqassanersoq aalajangertoqanngilaq. Isimasiullualaarut apuuteriarut sakkutuut imaluunniit politiit paasinarsissaaq. Ualigaa qatserisartut pingasut missaanni qatserisariaqalersimapput ikuallattorlu arfineq missaani inneq siaruarsinnaajunnaarlugu qamisarneqarsimasoq Nuummi qatserisartut Qanoruumut nalunaarutigaat. Ruslandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Moskvami quersuaq ikuallammat qatserisartut arfineq-pingasut ajunaarput. Quersuaq Moskvap kangiatungaaniittoq sisamanngormat ikuallalerpoq. Siaruarneranilu 4000 kvadratmeterisut annertutigisoq ikuallassimasoq Ruslandimi upalungaarsimanermut ministereqarfiup ilisimatitsissutigaa. Qatserinermi sulisut 300 qamisaapput. Qatserisartullu quersuup qaliani qatserileruttortut qaliat nakkaassimavoq. Quersuaq nalunaaquttat akunneri 14-init sinnerlugit qatserneqareersorlu tallimanngorneq ullaakkut arfineq-pingasunngulernerani qaminneqarpoq. Løvit qaqutigoorluinnartut sisamat Polenimi uumasuusivimmi sapaatiummat piaqqiarineqarput. Løvit qaqortat qaqutigoorluinnartuupput maannali tassa ilaneqarput. Løviaqqat arni Asira katillugit løvinik qaqortanik 12-inik piaqqinikuusoq uumasuusivimmiit ilisimatitsissutigaat. Løvit sisamat piaqqiarineqarput. Løvillu qaqutigoortuupput. Qaqortaapput kisianni albinuunngillat. Taamaalilluta nunarsuarmi løvit qaqortat 10 procentii maani uumasuutigilerpagut. Tassami nunarsuaq tamakkerlugu løvit qaqortat 100 missaanniipput. Massakkullu 10-illit maani uumasuutigilerpagut. Løvit qaqortat piaqqat tamarmik 1 kilo missaanik oqimaassuseqarput. Nunanit allaneersut kalaallillu filmiliornermut suliaqartartut Kangerlussuarmi sapaatip akunnerata naanerani naapisimaassapput. Naapisimaarneq Location Greenlandimik 2-mik taaguuteqartinneqartoq filmiliornermik suliaqartartut ineriartorteqqinnissaannik siunertaqarpoq. I er de første, der får lov til at se den. Nina Skydsbjerg Jacobsenip filmiliortoqatini allat 30 missaanniittut naapeqatigisussanngorpai. Takorluugaqarlungalu neriuuteqarpunga. Soqutigisaqaqataami nunatsinneersut avataaneersullu Kangerlussuarmi sapaatip akunnerata naanera tamaat naapisimaassapput. Nunatsinninngaanneersut kisianni ukua tikittussat USA-minngaanniit taavalu nunani avannarlerninngaanniit tikittussat naapinnissaat assut qilanaarivara. Det er jo så selve indbydelsen til Kalaallit filmiliornermik suliaqartartut nunanit allaneersut suleqatigalugit ataatsimuualaassapput. Altså, formålet er at sådan prøve at udvikle den Filmiliornermi suliaqartut ineriartornissaat anguniarneqarpoq. Nunanit allaninngaanniit filmiliornermi suliaqartunik Kalaallit Nunaannut anngusserusuttorujussuuvugut. De foreløbige deltagere, der er USA-miit, Norgemiit, Sverigemiit, Danmarkimiillu peqataasussat Kalaallit Nunaannut ilisaritinneqassapput. Kalaallit Nunaanni filmiliornissamut periarfissat naapisimaarnermi eqqartorneqassallutik. Nunat allaneersut Kalaallit Nunaanni filmiliornerusalernissaat neriuutigaat. Og at når de kommer, at vi så har mulighed for at få nogle grønlandske medarbejdere. Taamaasilluni kalaallit filmiliornermi suliaqartut nunanit allaninngaanneersut suleqatigalugit ilinniarfigisinnaalerniassammatigit. Filmiliortullu nunatsinneersut aamma avataaneersut naapeqatigiinnermi angusaqarluarsinnaanerat peqataasussap neriuutigaa. Neriuppunga arlaatigut isumaqatigiissimassasut atasami isumaqatigiissummik nassaarsimassasugut siunissaq qanoq ilusilersorsinnaaneripput ataatsimut ila tassami suleqatigiilluta. Nakorsaatinigooq tamani pitsaanerpaajooq nuannaarneq, qungujulaarneq illarnerlu. Unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartussaq nakorsaatigissaqooqaarput pitsassuaq tassalu Annuffiung. Annuffiungimi aqutsisoq Connie Rasmussen paasiniaaffigilassavara. Connie, unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit suna qungujulaarfigissavarput? Tassa isiginnaartartut nammineq videoliaannik unammisitsineq ingerlatissavarput aamma maani studiami unammisoqarumaarpoq taavalu ilanngutassiaqartarluta quianartunik. Tassa taakkuunerupput. Taakkua quianartut ilanngutassiat unnia akissarsitaasinnaasut taava? Tassa videot aalasuliat unammisut akissarsiagittorujussuupput ajugaasut soorlu Tele-Postiminngaanniit pisissutissaq 5000 kronimik nalilik tassa eqqorneqarsinnaavoq. Ja. Qanoq pilerinaq. Ja. Aamma tassami TV-kkut una isiginnaagassiami TV-mi isiginnaartoqartarpusi. Kisianni aamma maanga ornigullutik isiginnaariartoqarsinnaasarpoq. Tassa maani isiginnaartoqartarpugut aamma arfineq-pingasut qeqqa tassa maanereersimassapput taavalu arfineq-pingasuni ukioqalereersimassallutik. Connie Christoffersen, qungujulaartitsilluarisi, iluatsilluarisilu. Ullumikkut Qanorooq tamaanga killinnialerparput, nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit Annuffiung aallakaatinneqarnissaa eqqaamalaarniarisiuk. Tassuugu silassaq aamma takuteqqaarneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisi siuttoq unnussiorluarisilu.